Дважды была, получается, раскулачена, так как семья были помещиками. Это первый раз попали в Урал. В Урале потеряла мужа и одного из сыновей Аблямита. В конце 30-х годов уже старший еёшний сын забрал ее в Крым. После этого попала этот, депортация в Бухару. Qaynanam rametli bek yahşı adam edi, sabırlı, er kes onı hürmet ete edi, saya edi, namaz, Quran tüzünden tüşmey edi. Ее хранила сначала старшая внучка, потом этот, передала ее своей сестренке, которая сейчас проживает в Москве. И вот она этот, недавно переслала платье сюда, попросила передать ее в этнографический музей, дабы хоть пользу принесло платье. Men bu anterni körip bek quvandım. Men böyle anter, doğrusını aytqanda, daa körmegen edim. Men bu anterni özümizniñ bir müzeyge, bir lâyıq yerge qoyıp, güzel etip saqlanıp kelgen bu vaqıtqaçek, men de onı saqlamağa isteyim.